Okay, terima kasih Anda Susan ti udah macha ayat ke kitai iya nya ari Exodus atau Keluaran 2 1 sampai 22. Panjai tadi neh. Nya alai aku nusi cherita iya mimit tau udah kitai ninga bacha tadi. Nyadi minggu suba aku bisi ngajar pasal bekeni ku orang Ejip deka ngapuska bansa orang Israel ba Ejip tau maya 400 500 taun lebih orang Israel udah menua eh udah diau ba menua Ejip lalu Raja Pharaoh enda tan meda sida chukup kembang chukup nama nya mansang au membiak dengan sebegitu cepat. Tapi nya semua ku kitai belajar minggu diri suba lepas nya udah Tuhan udah semaya enggau sida iya. Maya sida bedau tama Ejip, Jakob takut enggau men Josep ngasuh iya tama ngagai Ejip laban menua Ejip mayuh pemakai. Tang Jakob takut. Tuhan madah ke iya, Anang takut nuan, Jakob, ku Tuhan madah ke iya, nuan mansang kin laban aku deka ngaga bangsa nuan kuat, mayuh. Lalu ke mina nya aja aku aku deka nyelamatka nuan. Ke nya kita peda kitai minggu suba lalu kitai meda bekeni ko raja da raja Pharaoh enda tan au meda sida iya chukup mansang, chukup pandai, chukup kuat. Lalai raja Pharaoh ngaga plan deka ngapuska bansa Israel ba menua Ejip. Aku nanya kita ari nya nyadi ke enda plan Pharaoh tu. Ulih ka Pharaoh nyadi. Nya alai kitai nyampung minggu tu au. Nya alai meh nya kedudi ari nya Pharaoh ari nya udah plan dua iti iya enda nyadi, iya lalu ngasuh sedadu iya aaa nama nya munuh anak mit orang bansa Israel. Semua anak ke baru empat taun dibuai sida iya ngagai Sungai Nile awakka lemas. Tang siku ari anak mit iya nya anak Merian. Merian tu orang bansa Jewish jadi enggau Lewi. Lalu iya madah, Keni ko chara aku nyelamatka anak tu? Kasih meh ko anak meda anak tu chukup manah, chukup nama nya sihat. Lalu iya bisi penemu idea nya iya madah, Aku deka nyenganyutka ba batang Nile. Au. Orang muai ai anak ngagai batang Nile di dilemaska iya diatu ka nganyutka iya tang iya ngena utai digaga iya baka bakul au nang di dikelalin iya manah-manah awak kena tama ai lalu engkah anak iya engkah dia tu meh chara ku iya ti idup-idup meh ku iya nadai jalai ku ka ngidupka anak tu. Lalu iya nganyutka ba ai Nile, Sungai Nile. Lalu menyadi iya diasuh iya nitihka anak mit nya menyadi iya empu. Enda mung bukai maya nya anak raja Pharaoh ke diau ba istana. Istana tu lah pemansut iya ukum ti ngasuh ngapuska bansa Israel. Tang ba diau ba istana tu siku indu ke manah ati, siku indu ke nelap. Okay. Siku indu ti nelap pansut ari rumah pemunuh iya nya. Anak Pharaoh empu, puteri Pharaoh. Maya iya mandi ke ai, okay, dia iya mandi enggau bala iya, au, dia iya peda ke bisi bakul anyut. Lalu anak uhh bala bala gaji lalu meda ngambi bakul nya, lalu peda ke anak, oh chukup manah meh anak tu ah, sihat. Nya alai ko puteri nya, Sayau ku meda anak tu, aku ka ngibun anak tu, aku ka ngambi iya. Nya alai bekeni ku ku ka ka jaga iya. Tang maya nya laban bisi nyadi anak tu tadi ti enggau bakul tu bejalai, raja lalu madah ke iya, Oh ku iya, tu anak Jews ke, manah ku ngambi orang Jews jaga ke nuan. Lalu puteri nya pun setuju, iya lalu ngambi nama nya ngambi anak tu. Dasuh iya gaji iya indai iya tadi beri iya gaji awak ngemesaika anak tu. Okay. Nya alai nya cherita iya. Nya maya iya besai kitai ninga tadi walaupun iya diada ke ba dikemesai ke nyadi raja putera iya tau putera anak raja laban indai iya tadi anak raja iya pun mega pangkat iya putera tau anak anak raja uchu raja. Iya dibesai ke ba menua ba istana. Okay, tang taja iya dikemesai ke ba menua istana, iya nemu diri iya orang Jews. Iya nemu diri iya ukai orang Mesir. Laban indai iya selalu madahka iya. Nya alai maya udah besai iya dipesaika sebagai putera bisi kuasa kitai nemu ba raja au enti putera anu bisi kuasa au nuan anak raja uchu raja. Tang maya sekali kitai ninga bacha nama nya tadi bacha bacha Susan tadi iya nya iya tepeda ke orang Ejip au deka medis orang bansa Israel. Lalu iya enda tan ati meda iya nemu iya orang bansa Israel iya ukai orang Ejip. Nya alai laban nadai orang meda, iya lalu munuh orang Ejip tu tadi. Au lalu di di nama nya kitai nya dilalaika iya, ditumbakka iya ba padang pasir. Hari siti nurun baru iya bejalai tepeda ka orang bansa Israel belaya entara orang bansa Israel. Nama meh kita belaya ke ngan orang dua iku tu? Au. Tang orang Israel nya, orang Jews nya tadi enggai ninga ajar iya. Nama nuan ke bekuasa atas kami orang Jews ka? Ku iya. Kemari baru nuan munuh orang Ejip ku iya. Ukai kami enda nemu nuan ka munuh kami ka? Nya alai ninga munyi nya meh Moses lari takut. Lari ari uhh istana sebedau raja nemu iya. Udah lari ari istana datai pa menua siti. Ba kumbai sida menua Midian. Okay. Datai din kitai meda au pandak ke cherita kitai. Allah Taala udah nyediaka iya tempat endur diau, meri iya bini. Iya diau ba menua Midian nya 40 taun. Okay. Nya cherita engka utai dibacha kitai pagi tu tadi. Terubah iya aku ka madah ke kitai pasal cherita tu tadi au. Go back to the very front. Ha. Ditu kitai meda dalam bahasa English, Allah Taala bisi plan ke kitai. Iya ngadu ke tu ke ukai sekali aja. Tang iya ngadu ngadu ke tu ke iya betingkat-tingkat, step by step. Kadang-kadang kitai orang Kristian enti kitai besampi, oh ka utai nya nyadi, boom. Tu utai sampi aku minta tu minta tu minta awak ke nyadi. Enda ke nya iya. Kadang-kadang utai nya nyadi ba kitai, kitai enda nemu tang kitai menerima berekat nya. Okay, tang kitai enda sedar berekat nya ari Allah Taala. Allah Taala deka ngatur pendiau kitai step by step ataupun satu per satu deka ngidup ka nama nya ka ngatur pengidup kitai. Lalu pulai ngagai cherita nya. Aku nanya ari nya, ulihka munsuh ataupun kuasa ti jai ngetu ke plan Allah Taala? Allah Taala udah udah ngetuka plan munsuh, tang diatu plan munsuh udah enda ulih enda Allah Taala aaa nama nya nyakal nya, nutup nya, ngetuka nya. Meh nya semua anak mit orang Jews ditikau kai, okay, ditikau kai maybe you go to the first one. Tikau kai dilemaska tang sepansut ari istana raja. Istana ti meri perintah ngasuh anak mit semua dibunuh. Tang pansut ari nya putra eh puteri raja ti chukup sinu ke anak mit. Oh dia kitai meda plan raja tu tadi eh plan Allah Taala ba rumah munsuh nya empu pansut puteri ke ke sayau ke anak mit. Sapa ngasuh iya sayau ke anak mit? Kitai nemu nya semua plan Allah Taala. Udah diatur Allah Taala. Nya alai maya iya mandi, kitai meda iya tetemuka anak mit nya, lalu iya lalu sinu ke anak mit nya. Okay, iya lalu sinu ke anak mit nya. Kitai meda iya pasut ari rumah pemunuh Israel nya, istana raja Mesir, Ejip, keluar siku anak raja ke sinu ke anak mit lalu ngambi enda nemu iya anak mit nya lah munsuh iya. Anak mit nya ila maya udah besai ti ngalah ke nama nya nusahka orang bansa Ejip. Okay. Kitai meda lumur dua. Ba rumah pemunuh nya alai perusak bansa Ejip Mesir diau lalu nyadi puteri raja Ejip. Dalam bahasa English uhh raja Ejip Mesir. Dalam bahasa English madah you know uhh kati kitai nya Prince of Egypt. Hah? Prince of Egypt. Say again? Prince of Egypt. Ah, Prince. Ah. Dalam bahasa English madah ke in the house of genocide. Then come out, you know, a man that who was destroyed actually to the Egyptian themselves. Okay. Ba rumah pemunuh dia anak-anak putra raja iya nya Moses dikemesai ke tang sida enda nemu munsuh tu lah Musa tu lah deka ngerusak ke masa orang Ejip. Uji kitai meda plan nya menyadi. Kadang-kadang kitai enda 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 mereti ku utai nya. Udah ke kitai meda Egypt tu deka ngabiska bansa Israel. Au ka ka nyadi ka ngasuh deh pupus. Dia ga Allah Taala ngasuh siku puteri ti sayau ti kasihka anak mit ti ngambi anak mit Musa nya. Puteri tu enda nemu diri tapi utai nya semua udah dirancana Allah Taala. Udah dirancana Allah Taala. Kedua iya. Ba istana nya empu, patut istana nya ke pansut perintah ti ngabiska orang bansa Israel, ti bupuska orang bansa Israel. Tang pansut ari istana nya siku putera orang putera iya deka ngalahka menua iya, deka ngerusakka bansa iya. Enti kitai macha sampai 14 degi au, nya alai dia kitai meda au iya dikemesaika nyadi putera. Iya diberi kuasa. Enti putera bisi kuasa, oh, kitai nemu ah, iya bisi kuasa perintah. Oh, iya dikemesai ke, diberi kuasa nyadi putera. Tang paduhal iya meh munsuh bansa Ejip. Deka ngalahka bansa Ejip. Plan Allah Taala tadi munsuh deka ngapuska bansa Ejip, eh bansa Israel. Tang Allah Taala ngaga plan. Oh, ti deka ngalahka orang bansa Ejip. Baka nya meh kitai meda menyadi. Kadang kitai enda nemu plan Allah Taala ba kitai. Munyi ku bacha kitai ari pun ti, Allah Taala nulung kitai step by step. Allah Taala deka nulung kitai uhh peringkat by peringkat dalam pengidup kitai. Tang kadang-kadang kitai ngai enda nemu, enda nerima nya ngumbai ngumbai kitai empu ke ngatur nya. Au, tang Allah Taala bisi plan ke kitai ke chukup manah tang ukai iya terus nyadi alakazam munyi ku sampi orang lalu terus utai nya nyadi. An masalah kitai bansa tu, au, pama kitai besampi, kitai ke utai nya nyadi. Tekala nya, baka kitai makai mi maggi, tiga minit aja lalu nyadi. Au, tang rencana Allah Taala ukai baka nya. Okay. Okay, the next one. Indai Musa mega enda nemu alai, uh, alai iya nganyutka anak nya nyadika penyelamat orang Israel. Meriam empu au, indai Musa, iya ke kasihka anak iya. Mina iya munyi tu aja, Nadai chara jalai ku nyelamatka anak ku. Beketu mih, danyutka ku ba ai tu. Arap-arap lah bisi orang nyelamatka iya. Arap-arap lah iya idup. Tang, indai Musa pun enda nemu plan Allah Raja, plan Allah Taala. Au, indai Musa pun enda nemu plan Allah Taala ti bisi ba pengidup iya. Iya nganyutka anak nya, arap-arapka anak nya idup. Au, enda nemu meh kini gaya udah nya pia iya. Okay, next one. Iya patut nyabak baka orang bukai anak lelaki sida dilemaska ba Sungai Nile tang digaji tang iya digaji ulih puteri. Sepatut iya merian baka orang bukai nyabak ke bala anak sida udah di lemas ke ba Sungai Nile. Au laban semua anak anak Jews ke umur empat taun ke baruh semua ditikau ke ai magang lemas magang au ba ai Nile. Au iya nan ku merian enda nemu. Padahal anak ke danyut iya nya tadi au iya tang nya iya enda nemu anak ke danyut iya tadi nyadi nyelamatka orang bansa Israel. Kedua. Iya patut nyabak maya tu laban anak udah dibunuh. Tang iya diselamatka udah Allah Taala. Anak iya diambi puteri, iya patut nyabak nyadi gaga. Ni enda gaga deh, dasuh puteri nya jaga anak iya. Ukai mina jaga anak aja, puteri nya mega ngaji iya. Nya, ji peda plan Allah Taala. Au, sepatut iya anak tu tadi dibunuh. Indai iya patut nyabak. Au. Tang indai iya diatu chukup gaga laban puteri ngambi anak nya lalu ngasuh iya jaga anak nya ukai mina jaga sengapa, digaji. Au. Bisi kitai meda rencana Allah Taala dia. Ka kadang ba kitai mustahil, tang Allah Taala ulih nukar keadaan nya. Iya munyi ko selalu lagu kami dalam bahasa English enti kami belagu, The Lord turn your mourning into joy. Allah Taala nukar ke pemerinsa kita ke nyadi ke pengaga kita. Nya meh Allah Taala kitai meri. Okay. Next one. Diau di sana enti raja, enti raja nya nemu Moses nya anak Jews ti dambi. Puteri iya, Keni ko kita, nama patut ka gaga raja nya? Raja nya akan madahka puteri iya, Tikau ke anak nya, empalung ke. Tu munsuh kitai. Nya pia iya. Tang laban alah putera iya nama iya Pharaoh enda nemu. Anak nya deh besai ke. Ukai mina deh besai nyadi putera. Raja Pharaoh enda nemu. Raja Pharaoh gaga oh meda bisi uchu iya ti kuat, ti sigat. Okay. Enti iya nemu nya pasal jus ti dinang puteri iya, tentu iya deka munuh Moses. Okay, tentu iya deka munuh Moses. Tu meh utai ke dipelajar kitai, rencana munsuh enda ulih diketu. Raja rencana munsuh enda ulih diketu kitai. Tang raja rencana kitai mensia ulih diketu ke iya. Iya enti nya enda nitihka peneka Allah Taala. Ya. Kitai mensia selalu iya beketu. Kitai deka meda utai nya nyadi, sampi nyadi, oh puji Tuhan. Tang kitai enda nemu, Allah Taala kadang-kadang ari sampi kitai enda nyadi nya, Iya merekat kitai. Okay. Ari sampi ke enda nyadi nya, Iya merekat kitai. Kitai deka nama juga, kitai deka meda utai nya nyadi laban nya kedeka kitai empu. Kadang-kadang aku bisi macha belajar siti artikel, nama kebuah sampi kitai enda didinga Allah Taala. Nama kebuah sampi kitai selalu dipeda kitai lalu enda disaut Allah Taala. Soalan iya, nama juluk ati nuan besampi? Nama juluk ati nuan minta utai nya? Okay. Ati juluk ati nya ke kitai empu, muliaka kitai empu, ngemansangka kitai empu. Allah Taala enda nyengut nya tau. Selainkan kitai mansang kitai diri empu, tang pemansang kitai dalam Tuhan nya deka meri mulia ke Allah Taala. Au kena kitai ngemansang ke nengeri iya ataupun kumbai orang His Kingdom au kuasa iya bangsa nya kuasa Allah Taala nengeri Allah Taala. Nya alai bala menyadi kitai meda kitai enda nemu enda ngelala au Allah Taala deka mantu kitai. Terubah tu tadi sapa mikir au nganyutka nganyutka nama nya anak ke disayau ke Miriam tu nyadika pengelepas orang bansa Israel. Au nadai orang sangka. Indai iya pun enda sangka. Nadai puteri Pharaoh tu nemu anak ke diselamatka iya nya dalam ari ari bakul dari dari Sungai Nile nya deka ngerusakka bansa iya. Enti iya nemu, aku pechaya iya enggai. Betul nya? Tentu iya enggai. Iya enda nemu. Okey. Pulai ngagai semua utai ke enda patut peda kitai bacha kitai sehari tu, utai ke enda munyi ku utai mustahil. Merian uhh istana ti alai pansut iya hukuman hukum ti ngasuh munuh orang bansa Israel deka nyadi musuh sida iya, ngalahka sida iya. Sida iya muai anak orang Ijus ngagai Sungai Nile, enda sida nemu ba Musa tu lai ila ngaramka sida iya, munuh sida ba Tasik Mirah. Amen. Bisi kitai meda dia. Anak ke dibuai sida iya, ka dibunuh sida idup, tu mah anak ke ka ngelemaska sida iya ba sungai, eh ba ba Tasik Mirah. Diatu sida iya nama nya uhh ngaram ataupun ngelemaska bansa anak Jus. Tang anak Jus anak Jus tu ke diselamatka ulih puteri empu deka ngaramka sida iya. Deka ngelama deka nama nya deka uhh ngelemaska sida iya dalam Laut Merah dalam uhh pengeluar bagi 14. Okay dalam pengeluar bagi 14. Okay. Nya alai kitai meda. Plan mensia ulih diketu. Plan orang uhh nama nya orang ke jai Allah Taala ulih ngetu ke iya. Ukai mina ngetu ke iya, enti kitai meda dalam cherita Musa tu, plan orang ke jai diputar ke Allah Taala. Amen. Nya jaku ke betul amai. Plan plan uhh orang bansa Jews. tu tadi ke jai deka munuh ke alah bansa Jews diputarka Allah Taala lalu ngerusak bansa sida empu. Au diputarka Allah Taala ngerusak ke bansa sida empu. Jalai bala menyadi aku ngingatka kitai orang Kristian. Allah Taala bisi plan ba pengidup kitai. Tang kadang-kala kitai enda kitai enda nama nya? Kitai enda sedar mih ko ditu neh. Allah Taala bisi perfect plan ke kitai. Iya anang ngereja utai sekali. Oh sampai utai nya boom nyadi. Baka enti kitai meda jin jin Aladdin. Au kala mende bisi kala meda cerita jin Aladdin? Ya. Nama utai pinta boom nyadi. Tengah nya ukai au orang Kristian ukai baka nya au. Just step by step satu persatu he want to teach us to walk by faith not by sight. Allah Taala ngasuh kitai pechaya ke utai ke manah nyadi apai kitai menyadi ukai ari utai dipeda kitai. Enti utai dipeda kitai menyadi iya nya meri kitai aaa nama nya pengaga aja. Happiness ko orang putih. Pengaga nya enda lama ba kitai. Enti utai nya udah abis, dah nadai agi. Munyi ku jaku orang selalu nyebut nadai steam agi kitai. Au, nadai steam agi. Tang pengelantang ti beri Allah Taala ke kitai menyadi inya dalam nyin. Au, iya nya dalam nyin. Walaupun situasi situasi nya enda manah nyadi kitai tetap lantang. Amen. Sapa kitai dalam nyin penatai pengelantang kitai. Au, nya alai kitai mesti bisi iman. Peda ari kacamata iman, ukai ari kacamata mensia. Aku ngingatka kacamata nya, diatu aku ngingatka utai ke udah uhh nama nya uhh pengalaman ngena kacamata. Alright. Maya aku dianjung ari suba kursus uhh kumbai kami kursus kaunseling iya nya cognitive science. Ke pelajar ke sida universiti diatu ya. Jadi maya dalam kelas siku pengajar kami iya nya Profesor Ahmad ari UM iya panu mistaken ya Profesor Muhammad eh Ahmad ari UM. Iya ngajar pasal laki bini okay pasal kaunseling pengelantang laki bini. Lalu aku laban aku ke jampat ka betanya uhh doktor ku nanya. Aku siti soalan ka tanya ku. Aku madah ke. Bekeni ko chara chara kitai enti kitai kuba kitai uhh mayuh bini au satu bini dua bini tiga bini empat. Dalam penemu aku doktor ku madah ke iya tentu kitai sayau ke bini ke biak agi. Au enti baka nya reti nya kitai ngabai ke iya ke tuai. Okey laban sida madah yang penting kita dapatka kita memberi secara bakau nya utai sebut ku. Dapatka kita meri secara baktin nya kepada keempat-empat isteri kita. Kalau secara fizikal boleh jadi kita boleh. Eh kati fizikal batin I'm sorry. Aaa fizikal nya maksud nya kitai meri wang. Enti ku meri wang bini aaa bini ketuai ku 10,000 ke nya ku meri bini ketua ketiga keempat. Tapi bagaimana secara batin nya? Dapatkah saya tunaikan ini doktor? Lalu iya meri lama iya meri aku. Pening iya aku. Hey William ke aku. Senang mai nyaut aku. Itulah maksudnya kita kaunselor diperlukan. Betul nya jang? Itulah maksudnya kita kaunselor diperlukan. Kenyap nya. Ari kacamata aku madah apa aku ngena word kacamata. Ari kacamata agama itu okey. Aku nadai nyebut ka agama apa lah. Dari kacamata agama itu okey. Tapi bagaimanakah daripada batinnya doktor aku madah. Orang-orang kelas kami 35 iku semua senyap. Sida ke indu polis semua polis sida ke indu diau semua laki diau. Nganti doktor nyaut aku. Engka bisi dalam 30 second oh iya enda munyi. Pening iya aku aku bebingung enda kena anu ku tu lagi ku ti ku ti. Nya alai iya madah ka aku, "Hai William ke itulah kamu diantar ke sini. Inilah tugas kita kaunselor. Right? Nya alai pulai agi utai diajar kita deh. Dari kacamata apa yang kita lihat. Kata kalau enti kita meda ari kacamata fizikal nya, kita selalu ngumbai diri empu alah. Ya, mei-mei utai nyadi beketu beketu ke nya. Tang kitai patut meda ari kacamata iman kitai. Au, ari kacamata iman kitai. Laban pengelantang kitai iya nya ari dalaman kitai. Ukai ari utai da peda kitai. Utai da peda kitai enti kitai meda utai manah, haleluya, puji Tuhan. Tang enti utai jai, enda munyi. Senyum amat sekali. Tang enti kitai meda iya ari secara iman kitai, Allah Taala deka nukal keadaan ke enda manah ba kitai deka nyadi manah. Amen. The Lord will turn your mourning into joy. Allah Taala deka nukal ke penyinu kita nyadika pengelantang kita. Haleluya. Nya meh utai pelajar kitai pagi tu menyadi. Aku arap ke minggu dudi kitai akan nampung au nama pengawa Musa ba padang gurun din 40 taun. 40 taun nyadi putera, 40 taun Tuhan ngasuh iya kati kitai nya humble. Laban iya udah putera, iya pangkat besai, kuasa bisi, enti iya ngena kuasa nya nama nya nyelamatka uhh orang Israel tentu iya enda ulih. Laban iya beri command deh, iya orang besai. Tapi Allah Taala ngemaruhka iya. Nama pengawa iya ba Median nemu kita? Maya udah jadi enggau bini iya, Sipora tadi. Iya sebagai nama? Nama ti bacha Endu Susan tadi? Sebagai seorang gembala. Kita meda dalam Bible tu semua orang ke nya semua ari gembala mega ari David sida nama nya David sida semua ari gembala. Jesus empu pun madahka Aku meh gembala ke chukup manah. Nya alai kitai meda tadi, 40 taun iya nyadi putera maksudka nama iya kuasa iya, diatu Allah Taala nurunka iya. Putera nadai ulih mansut ke orang Israel ari Ejip. Tapi siti ga Allah Taala meri iya pengalaman 40 taun awakka iya berani. Awak ke bisi that status of leadership tang Allah Taala nurun ke penyumbung iya 40 years sebagai nadai pengawa bukai tiap-tiap hari jaga domba Jethro oh mentua iya okay okay di padang gurun 40 taun Allah Taala ngebaruh ke awak ke mansut ke orang Israel enggau pemaruh ati iya. Bepanggai ba Allah Taala. Enti iya sumbung iya enda bepanggai ba Allah Taala. Au. Tang laban Allah Taala ngasuh iya baruh ati awak ke kuasa iya maya mansut ke orang Israel ari Ejip ari Ejip ila enggau ati ti baruh iya enda sumbung. Iya nemu semua utai tu ari Allah Taala. Haleluya. Tu meh utai pelajar kitai. Amen. Nya alai kitai besampi. Allah Taala. Meh meh utai dipelajarka misi ditu Allah Taala. Nuan Allah Taala deka mutalka pemerinsa pengidup kami Allah Taala awakka kami bulih pengelantang. Kadang-kadang Allah Taala kami mensia enda ngelala berekat Nuan, pemanah Nuan. Laban kami merening ari kacamata mensia empu. Tang apai asuh meh kami merening Allah Taala ari kacamata iman kami apai. Awakka ka nemu Allah Taala. Step by step Tuan ataupun satu persatu Allah Taala pengidup kami Allah Taala diubah nuan. Awakka kami Allah Taala nyadi Allah Taala anak nuan ke baruh ati Tuhan ti ulih nemu pemanah nuan berekat nuan dalam kami dalam kami enggau keluarga kami. Nya alai terima kasih ke jaku nuan Allah Taala berekat ke jaku nuan tu Allah Taala awakka selalu nyadika. Tuhan pengiring kami, pengintu kami dalam pendiau kami hari ke hari. Terima kasih Apai laban Tuhan Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus, Tuhan ti melepas kami. Amen.